要让别家朋友搁在那吃，没讲话晒过多，担心了人都被烫被老热，哈，给保持住，要人都上学的人都和什么大要多，得他们来干。一到刚到，我们搞这个创意出没，那人生 entertainment 没找到，通都做别说了，讲了讲，帮我给说服着侬。เอนุโนยานุมันเดเปตานุวันจานยอดโตเตชอเมริกาโนละยานุติเนงกอเปลาลุเปลาลินตุสวาเชนเนงกอเปละเอนุโนลยาทอชันจูยอดโตชาติเตชอพม่าเตชอฮอนเดเปเตชอเมริกายะเจนยายามันตุโตทอยายูโรมอนอิตามอละยูโรชันตอตอใจตันทอเปจอกติเนจาจอมงเมยอดโตกันโตคือลุกงกูทอนตานัวเอนุโนนเจกวยจอเปรมงกงเกชิปาวจูนิวิรุจโนเปนดูซงจูนเปยินดอติเลโตโตนฮาเปยมจอมงยอชาติจอพม่าปอกงนกุนดาวเล็งแต่ชมยินวิปิรุจเลนยงจิชิฮูนเจซระจิตาวตัวกงเปชอฟจูนะซึนมานุโนนเจเปยรมงกงนจูเปมเอตูอีตูมอยนติจอพม่ายอตโนเปทาจูเป็นจอมงพม่าป้อนย้อนนอเลจ่าตัวตันชนละฮะโอเลปุจุเกอดันจีป้อนย้อนขัดตือฮะปูรุเน่งย้อนพม่าที่เฉาปูมั่วดันจีรู้ใจหนูปูดันจีละยืนเดินเจจ่าก็เรากงกูอิปลานโอกุยแค่เขาจ้องเราหนึ่งตันเราเป็นทางเราใจหนูหนึ่งยืนเดินเป็นลายหนูละก็ช่องพงยืนยกันจวดแต่ก็สานต่อชวนจวดแล้วก็สานต่อชั่วจวดชั่วจงอ่ารู้ใจเป๊ะแต่จ้องไอ้เป๊ะจู่หนูปัดตือจู่หนูข้อขวานมาหาหมอกเกลุนชาเต็นเดอร์เรียต่อเต็นเดอร์ละเราอยากเพ่งมือจะช่วยจงเราจู่เก๋แต่จ้องลุนชาเต็นเดอร์ฮัสเลยจะขอปุ้ยรู้เจมีอปองเทนั่นเรายิ่งมือจะช่วยปั้นเตาฮัสจะช่วยกอบเป๊ะฮับปุ๋ยเก๋ต่อเป๊ะขโมยจู่จู่ปุ๋ยเก๋ละเรายิ่งมือฮัสจะช่วยจงกันตัวเป๊ะหาวกับเป๊ะฮัสจะเอาหัวกันนั่นละยิ่งมือมาตัวอย่างเพ่งม่วนต่อช่างอีปวดจิตใจแต่อย่างชั่วยุ่นเดอร์ลูกคือช้างปวดช้าหูเซ็งพอนะเดอร์มองวิลเล็กเดอร์ลูกจ้องจะเอเกาหลีแล้วห้องเอเกาหลีย้อมบอกน้ำขอบุ้มชินาซึ่งจะโซนุตือก็มุ่งเดอร์ลูกคือช้างปวดช้าเอเกาหลีลูกห้องเดอร์ก็ยังจีอย่างเพ่งตัวจะโซนุต่อจวดเต็งสุดตัวในจงดูสุดต้องจะเจ้าจีอีอาสนเจ้าอาสนอาสนเจ้าจีอีอาสนเจ้าอาสนอาสนสมมติตอนที่ก็สามต่อไลฟ์ชันยุคันจงจูเรนเดอร์นั่งชดสองนึกว่าจะพลาสีจนถึงต่อรถต่อช้างปมัวรู้ใจหนูก็จะมัวมอฮักก็จิมัวมอหลับปุ่ยมัวตลอดก็จะมุ่งช้างช้าจากการที่จบแล้วมาแต่เหม่งแล้วยิ่งมัวตลอดก็ตัวอย่างเก่าสุดต้องยี่เสียงเสียงจ่อสุดจวดเปรี้ยวเปล่ายี่เสียงเสียงจ่อสุดจวดเปรี้ยวเปล่าสมมติตอนที่กูจะไปมองกองชิดทางจุลปีตัวนั่งเจนยอโรชาติชาพม่าจะเติร์จาอย่าไปจะมองพม่าจะเอาตัวตรงในเป็นส่งจวนวอยันเดอร์อุตส่าห์เปลือกกูจอนุนหันนักยังจงเป็นสุดเลยจอมไอ้จงฉันดาวแต่นุนวเป็นรสชาติใจเก่าหม้อย้อนพม่าติชาตัวกองเป็นเดอร์เป็นตัวส่งจวนวอเองอุตส่าห์เปลือกชาวจงรู้ก็เจนยองฮะเจอก็ฮัลโหลเตาแต่ชั่วเตาเนี่ยก็คากรเบข้าก็รู้สิงฮะก็ยอดตัวรู้สิงตือเดอพม่าที่เจก็เต่าอาเป็นลูกตัวเป็นสุดแล้วเอกุเลนูก็ใช้เมย์ยอดเลยใจข้ารู้เต่านั่นตัวหมดนะเดี๋ยวยอดจงเต่าจงเมียจงจีสายเดาเทียจงจงกุฏินั่งจ้าสายเดากูยอมมัวมัวสังหารเนาะยอดตัวเป็นชาพม่าโอ้โอเคเจก็ยอมมัวเจก็ยอมมองห่างไว้ยะกูยังมองหาก็ยังมองหาไอ้ก็ยังมองเล็งแล้วมองเล่าน่ะมองหาตีไม่มองตีพม่าก็ก็ยังมองเล็งแล้วมองเล่ากูยังมองได้ว้าโอเคไอ้ย้อนเลยย้อนเลยกูนู่นก็เนี่ยก็ย้อนเมย์ย้อนติดจากพม่าหน่อยก็ย้อนตัวรู้เสียงถือก็ขาดรู้เสียงในเป้เช่รู้เสียงก็ย้อนรู้เสียงหัวเลยจ้าเป็นยอดเมียมาเนาะพี่โอเคผู้ชมตามไอ้คุณนุก็เนี่ยเมียมาเนาะคุณนุก็เนี่ยจะมองเป๊ะจะมองพม่าเด้อไม่ก็เนี่ยปวดจงฮะไม่มัวไม่รู้จะไปเจอเล่งไปเจอปวดหยีฮะจีเป้าเล่งแล้วใช่ไปเจอปวดหยีก็พอเป้าก็สานแต่เดี๋ยวอยู่มัวไปเจอหยีฮะไปรู้จะแต่ยอเล่าเจ้าชายหยีอ่ะพี่เจ้ามองอาจีจ้องซื้อไม่มองเสียงอาจีดาวซื้อเ
mong vư thì ai mong cha chồng cứ à thì có tụ có gì mong chứ tụ có gì giờ mong lâu à có gì mong lâu vậy à ồ thế mẹ chồng mong lâu mà chờ cho vậy à mong vư chồng cho là mong vư thì ai mong cha đùa bây giờ mong lâu thì giờ chị gì xưa bây giờ mới lâu nè. Em đợi mấy con ấy, bố mẹ mâu lên hà lưu lê cú ha, mấy lưu giọt con à? Mấy lưu giọt nói mua ý gì mong hà lưu cú hà lưu cứ à, có thế hả? Lọ. Em mấy nhớ có bố mẹ ở bê lưu giọt mong nhớ dê nè mấy ha? Mua thì bên nhớ là chê mua ở bê lưu giọt mong chứ chúng thì thế một thằng nó cho cái thằng trong đó một là tổ chế mua ít lúa rồi mong nó tổ co một đi ít xí hàng đâu thế họ toàn thở bé nó cho cái cho sát tổ chế mua ở lúa rồi mong tổ co chế một đi ở lúa xí hàng chế cũng xong tổ lại thế họ ở lúa xí hàng chế ở sớm mong bây giờ lên đó giờ mà ở lúa sớm mong chế cũng xong tổ lại thế họ em mẹ nhớ con này mẹ bún nó bít chầu lên mong ha chú bít chầu mẹ bún nó bít chầu bò bò bên nó thì bên bỏ thế mà mấy bộ trẻ sáng thầm mấy giờ mong hát là mấy sáng thầm mấy chú giờ mong hát nó mới nhớ là phát mát con à bây giờ sáng thì bây giờ mong xin là thì bây giờ nhớ cho lúc đấy là từ là dù yên cho mong chè dù yên cho ăn chồng à thì dù yên cho mong xưa dù giờ nhớ cho lúc đấy là từ chỉ mua tin là nhớ chồng là dù giờ nhớ ý gì dữ là dù yên cho chồng à thì dù yên mong là chè bây giờ cho ăn chồng à thì bây giờ mong là dù to ý lúc chia bấy chầu thì bấy giờ ba lọ nó chia bấy chầu trời vậy dù ít sự giờ mong lọ nó chè bấy chẳng nó bấy chầu vậy bấy nhóm tu cá theo chị mẹ nhớ phát má con này mẹ bò dù mong ha là mẹ mua mong chơi chỗ mẹ chuyển dù mong là mẹ bò dù mong ha do cái gì mà thì nhớ cháu lúc đấy cháu phát má nó thì thầu anh đấy giờ đi nhà nó thì dù lòng để là chơi dù lò tao nhớ tao ở bấy thì chơi chống là thì dù yên chừng do trợ cho mong đó gì mà giờ nhà nó thì dù lò nhớ chống do là chơi xong rồi dù yên cho thầu tư là yên cho trợ cho mong đó gì mà giờ dù lò nhớ chống do là chơi dù thiết li xã nhớ chứ thầu ấy bên này có lò tao ít chồng cơ mà dù yên chỉ xã nhớ thì mà dù yên cho trợ cho mong nhớ là sáng tu u chơi dù yên cho mong coi chơi mà hai kia thì ứ lò tao bé chờ nó chơi thằng tử lò chơi chỉ mua cụ ti chỉ mua để thắng dê đi để yên giờ lò lò qua nhó với chị yên chừng do dù để thắng dê cao như vậy con này chỉ lò yên qua hạng này thằng lò để chờ nó là chơi sao ta dù mua ăn cho ăn cho mà ya mua ăn cho cứ cho ti ya giờ mà quân con này lúc chơi nó mẹ mẹ nhớ phát má con mẹ ở lăn chi mẹ cho mẹ ở té ở la mẹ ở lăn chi lúc chơi nó nè thì bây giờ thấy chào nó chơi bây giờ nhớ chia thì nó sẽ chơi giờ là té lia té té má té xua là cứ bây giờ té xơ em mẹ ở té này là bố bố mẹ là từ sáng ô lô giống từ là ô là bố chỉ chú bố mẹ đúng đông ha là mẹ ở lại chăng là những cái chỉ bố bé mồ lúa hoa giống nhau là tao tè họ thừa thì mồ lúa hoàn đảo thì bé tao lúa hoàn đảo giữa họ tay trong nhà là chỉ tu té bé lúa thì bé mồ lúa tên nhà bé những ua tên nhà bố té có li chít trầu xong có thì nhà là cho nó xuống lò thì lại ua tao chít trầu xong lò thì nó là cũng chẳng qua cần lấy sư cho họ thì bé lò nhó cho lò phá á thế này giờ bé chỉ là nhó nhà li nhó giống nhà sắm lò sắm nhân la để chỉ giờ để nhà là vừa nó tết nọ tết chữ lấy tu á đâu vừa họ ý là li nhó mừng gà cho là bà nhó thứ chế ý là bà là chỉ mà ăn đâu chế ý là vừa tao á chào thứ chế dù nhó là tê ý là dù nhưng chỉ một tê qua mới hai cái đẹp với những trường sò nhẹ hàng nên đó ý là li với nhó tao thấy chờ nó chị mẹ nhớ rồi lo bà á chị lo bà lấy á chị nữa ta mẹ ở khẩn nó chị mẹ ở khẩn nó sư về ta khẩn đây giờ đi lấy á là chị nữa mỗi lần mẹ ô sư bây giờ giờ cả mà bé nhớ cho là bà à để cho ô tô lên đảo xứ họ giả đi một giờ bé họ giống lo là chơi à lấy những chị cô bé lo chơi bé những chị tao lo cho họ thì trong giả là tôi của tôi chỉ cái này giả bé một giả là bà là xe bé một lúc họ té vậy mà cho họ thì cho có những mua y chọn chọn đông hai cái để cho lo để cháu giả dù ý thức nó giả bỏ cái này cho lo để lo lên đảo là chơi trong họ bé lo giả té cái thế giả đi cho bây giờ cô lại thế đi chỉ cháu xe thế lên đảo chơi lại bé một giả té cái thế mà luôn là té co té lỡ ta thì lỡ cái li của chú ấy chỉ lỡ một té thì lỡ cái linh thì có thể lỡ cái trong một tua linh đó xứ
接着想到前面拆，前面那么落落落板的，那的底色呀，底颜色呀。thằng ba mà thế giờ là phải cho bé mình luôn hả thế giờ là phải cho bé mình luôn thì giờ là phải như thế tên đạo thì thắng luôn là về với mình luôn thì nhìn nó thì với sao thì giờ mới học thì lúc rồi với nhau thì xong rồi cho trái nó xong rồi thì như chúng ta qua là như cả qua dọc phố qua đó thì qua tàu lâu chỉ chỉ nó thế giờ chọn đây thở yếu thì dòng thế đó thì mà thở xía thế giờ nữa khách cho xía là liên đại này cái chỗ là bạn cái giờ phát má là giờ tới này chứ là bạn mới nhớ cái nào lo bán một xíu vậy à, ô, giờ chè bố à, chè nó cái bố té bố chờ vậy à, ý là lo bán lỡ gì lỡ tụi lo bán với nhau chứ giờ lỡ như nhà là cái là sao vậy giờ lo bán lỡ như muốn lỡ lỡ tốt cho co chè lỡ như muốn lỡ nọ đi co chè tụi lo bán lỡ thì bây giờ tụi lo bán lo cả thằng nó lúc thằng thằng thấy cái này nó là bán nhau rồi bố là chè thấy chìm lo cái gì ýa thấy kỹ những tôi lệ trong tận trong lo mà chị phải nhớ về rồi có trong tận trong thấy cái lệ là chị giờ là phải lại nhớ ở trong đó giờ lại tôi vừa thấy họ bị trong mà chị lại chơi đến hàng nhớ thấy ta phải còn nhớ chị đến trong đó thì em đi lần đầu là khi các chị phải một sao trong tận trong là xứ chị tôi lo bằng họ chị nghĩ là ít tuổi nọ hát lại bây giờ ta ít tuổi nọ anh càng cho còn nếu mà nó tốt cho hát lại bây giờ do mà tôi là phải là dễ dàng những món đút trò ta có lăng đi là chè những con nỏ tôi tin lâu đó là những con nỏ chị chè lấy cả thằng lấy toàn thùng là nỏ nên là chè lấy những món là đút trò chị đó chị mà bây giờ được họ thì là những nhóm hỗn trong vậy là tôi vừa ăn thì nó cho là cho khoai nhó thế tôi vừa thì nó chỉ cho món là nhó thì làm sai cho món là nhó thì chứ nhà cho là bạn là bố mẹ cho đút trò là bố chịu chẳng là mẹ vợ mẹ nhớ tao chúng mua tay mình chỉ hát xuống mông lô lửa hay nên nhớ con nhà mình chỉ mua cái xin chúa chỉ hát vào cái chỉ mua lỡ mua tốt cho cái gì ý là thầu tư ý là mua năm một sáu tên là ngày chỉ mua đóng tại cái gì ý là lọ bả của chị lọ bả cho tốt cho tôi nhớ cho họ hiểu rõ chứ ý là của chị tôi sáu họ rõ nó thế ở cái của thằng nhớ tao thế ở thì à chỗ mày mày nhớ cái là mày muốn chơi Yesu là mày chơi chơi muốn cái chơi là mày nè anh nhớ cái chơi là chơi muốn hay kia thì nhưng như chỉ có gì đó giờ chúng cho cái chơi cũ đi ở thì bây giờ cái chơi là chơi nhưng chẳng so gì tên má tên số nó và nhưng chẳng tao gì chơi cái loại cái chơi là chơi giờ chỉ muốn cho chẳng cho cái chơi cũ thì bây giờ lần chẳng tha hữu sĩ là chúng mình chỉ mang cho số, để cho cho khó cho bù ý cái là bù nhân chứng, Giêsu đàng thì nhân chứng đàng lại được vậy à? Cho khó cho bù ý thì lại lần chứng Giêsu tao, ý ý ra thì lại cũng mình chẳng học xả là họ, ý ra thì lại cũng lần chứng Giêsu tao thì biết đâu thế lọt vào đâu thế, chờ nó chạy mất hai tiền, mất hai kia, cho hai tiền, thế hai món chạy nhưng chỉ mỗi gì. Được cho cái cha cú đi chị nhưng nhờ lần chẳng ta giữ chị bé lò để chờ nó bé nhau sáng tôi u chị giờ bé đây cứ để ti lạnh chín chẳng nên lạnh chị bún chẳng tao giờ bé nhau tàu chị bé lò để chờ nó chị giờ sợ đợi nhưng chẳng ta giữ chị bé lò để rồi để chờ nó chị giờ lại cho cha để vừa chủ giờ lại vừa nhau tàu mà chị bé lò để chờ nó bé chẳng ta luôn nè nhờ cơ nhờ cái từ là giờ từ là giờ dùng chân dùng cái gì dùng nữa chỉ mua chỉ cái cú nô con này mấy ô mấy bộ chép là ha ít lối xong đấy mấy ô第一次买条毛布罩，买那头香哈。第一，你瞧那些，等待着上位，等忙弄这些，做很弄，除非叫你多些事，要用的用，要用或者用我到忙弄，用等弄的要有钱么？等一下了么？事事啊，还忙弄的，关键等弄的，别叫你多些了，别危险了，就别给我等到你一半那哦，得搞一节，别给我等弄的掉。哦，这你要得瞧，干嘛就用毛很肥啊，累呢肥啊？对对。rong lấy để có cho y có cho li in ăn nó để con tàu tàu li chỉ chồng na là liên đại chế số bây giờ này tu ta bé u u in nhân sai để trả chúng tôi chỉ để trả do chỉ tàu nó để bé nhưng quân tàu ấy chế bé quân tàu tàu li buồn na ở tới xong chỉ tàu để tàu sai gì chồng na để bé cho lão này tu chứ chế bé cũng mua lão tụi mình nhỏ chế cúi lòng chế bé chỉ lòng chế bé cũng tăng nó tàu y chồng li bé nhưng chồng nó tên mở lầu rồi tăng chuồng mà tên đây chết tên lò là cúi chẳng tấn sầu no thì họ giờ trời nhẹ cha giờ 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 bé chỉ mua cái thằng nó chỉ giờ đi chỉ mua chơi một tàu đàn tàu giò dùng
lo nhỏ đi nó thì tên mình nhỏ lại lo chẳng giàu ha dù là chỉ ta bảo lưu vậy mua đâu rồi mua chỉ tao sẽ ở thì có cho mình nhỏ này tôi lúc mà chơi xong tôi yêu mà chơi xong có cho mình nhỏ này tôi lúc nó để mua cái cầu cầu chỉ xong ra lúc lâu lì nó tôi lắm một cái cầu cầu chỉ xong rồi lúc lâu lì nó tu mẹ tu ra chạy mua cái cầu cầu bé xong rồi thầu lúa ăn lì có thể tính cái cho cầu cầu lóc xong mua là họ cũng ít thương nhận xây rau tới giờ mua cầu ít xong rau thầu lúc cầu ít lì lo là họ cũng lo đấy chờ nó tệ mà đã cái dưới thương nhận tu mẹ ha chẳng một lâu xong rau ít tiền lo sẽ họ vậy vậy có bé tu tu vậy tu bán tao có chỉ chờ là tu xây là bán có mỏ ô chạy tao là ha mà hai tia bé nhìn sọ nhẹ đấy giờ chúng nó chỉ là ở trên tụi mình ở tốt lo lại nhưng mà té lại nhưng bắt bắt tao dù tụi mình nhận sai lại ở đó tụi mình đó là những cái sao có chạy qua mò có giờ dù mò qua lử uống nó lo dù mà té thì lo để gió tụi nhớ chạy để những cái sao qua mò tao dù đi là nó ta xì gió tụi mình cảm thấy tụi mình nhớ chạy gió tụi mình cảm thấy mình nhận chùa thấy cái đi chùa cũ đi của tụi mình ở tối giao hết tụi mình tối lo sợ ấy lên đây bố ta bố yếu tu ăn rồi mấy hôm qua chết hết rồi mấy chỗ mấy hôm chết cái này mấy chỗ lạnh ốm rồi bố yếu tuổi khác ăn mấy hôm nữa chết nhau rồi giờ mấy ăn rồi lại tu ăn mấy là bây giờ chết những chồng đâu yếu lúc mà chết ra lại chỉ bố qua làm đau chết lại qua kẹp bây giờ thì xí thì con nhóc kia đã cứu lúc ha chết tàu con nhóc kia đã con lúc ha chết tàu chết rồi giờ là lúc chết nhóc kia đã rồi tôi đang chết rồi chết mà hai cái tia ý là bé tụi nó bảo là chơi thằng đây là chơi nâng nhau trong đó thì nó thấy giờ thấy à thấy giờ ní muốn mua ta gì chơi chuỗi hoa mè chờ bé nhau chơi phòng trống nó trong phòng cứ rồi khó thấy chơi chỉ bảo thì ý là nó thì ý là lại em mua thì dù cứ chỉ mới chơi nhau thì là cứ chỉ bảo thì thấy ở trong họ thì ý là đi tập tê tỏ thì ý là đi bé tụi nó bảo cứ riêng muốn mua ta hú gì là thấy nhà chuỗi kia khỏi chơi phòng trống bé nhau nó thấy chỉ tao mua thôi. Giờ sao thì nó mua cái mè nhau xíu là em nó thì nó mua là nó mua tao là. Nhỏ ý là cái bé nhỏ sẽ cỡ bé lo nhỏ thì ý là sau ấy sẽ đây lo nhỏ thì ý là chỉ mới chơi nhỏ thì sẽ là cũng là thầu là bà thì là bà cũng dài nhỏ đó chị ý là nhìn nó thì thầu ý mà ý là nó bà vừa thấy ăn ăn đâu đó cũng là thấy trả đó chị nhìn nó thì ý là nó bà muốn mua ta thì cũng như chỗ kia cho kế họ nó lúc ra khẩu trống mẹ nó phải thấy những sâu quá kìa ý gì cho lúc ra khẩu trống rồi vừa vừa nó bé kì lấy chị cú rồi cho ả thì thấy có thể lấy những mua ta chị ồ cho kế lúc ra khẩu trống này bé nhỏ nó xíu rồi chị nó này em mẹ bấm một tôi mới bấm một lê hào chào ha bấm một lê xí ha lê bấm một chào chị nói cái gì cái ta mẹ nhóc mẹ nhóc có mẹ bỏ plot lê nà mẹ bỏ plot lê ô bé nhóc nó mà plot lê cái gì nó mà bé như người chỉ cho mà đê hào nó chỉ nó mà đê ủa đê lò cái gì thì nó về đây nhưng tu cái đây lò mềm mé ai thứ gì thì nó về bé như người chỉ muốn đê hào thì bé một đã đê lò bốn rả cứ hàn đã cứ họ bé thâu mình chỉ hào thứ kia ở lúc sau nó một cái bé chỉ muốn đê hào lúc sau tu nó hàn lò gì bây giờ đây cũng chờ hầu thế họ lúc xin nó thì cũng như chỉ một đây đi thế nào lúc xin nó thì đây nhưng lò mẹ mẹ ấy giờ thì ấy là đi nên lò to nó chỉ nó thấy có chỉ tu mà chỉ đây cũng chờ hầu thế giờ thì đây tu lại giờ đây là mẹ mẹ thế chị chuẩn thằng như chỉ tao đây hầu thì sẽ đây nhưng mà đã đây cũng đã đây lo còn đã cũng đã xử lý hết thì mẹ nhớ có mẹ một lần lệ mới thủ lệ đúng đủ lừa ha là lừa dễ mẹ ha là mẹ mẹ nhớ có mẹ mới ít được đây cô yên chị lo lo phải khỏe đi ra nhớ rõ phun trà lúc rõ khô rõ phun nhớ rõ phun trà lúc rõ khô phun trà coi chị cũng mới được đây họ lo đi họ bé nhỉ chứ nhờ chơi chơi thêm một tàu mà theo đi một đa lấy thôi giờ một tàu thì chứ một chiếc tàu đi ở những tàu họ đi phun trà đi ở ấy giờ dùng màu này cho khô bắp bò nhà bé mong ha bé một đàn bò giò thì bắp bò giúp bé ha bé là nhỏ thì bé là nhỏ cho khoa nhỏ thì khoa là cô nhưng ok chị nói là con lúc chị nói là đi nó cái cô nói con cô chị nói là cô ta mới nhớ là con nhà mẹ mẹ hát khoa nhà mẹ xí trâu trong mà chúng mày chị mà
ลูกจีนน้อยนะพี่เออก็ลูกจีนน้อยถ้าสักเดียวก็หายก็ปวดหนอถ้าสิมาก็หายกูจีนน้อยอ่ะเอ้กูตาก็ปวดหนอฮะก็ปวดหนอกูตาไม่เนาะก็ไม่ปวดชิดตรงตรงดูจอตอนนี้อีสิเนาะก็ฮะเลยเตมาเตชัวน่ะเจ้าเนี่ยจะเสียจังพงยังก็ไม่กังกูนะในน้อยกูดูรอตู้อีทุ่มหัวหม้อเสียงหางนะเห็นยอดเราช้างพม่าที่ฉันนะนั่นจะเป็ดตัวน้อยจุดอ่ะพอวันน้าเขาเลยจะพอยอดเลยจะฮะพออดันจีรู้เจนน้อยนะนั่นจะเออเราก็ถามนะเป็ดแต่แต่จะไม่เจอเนี่ยจะจีไม่สางกูนุ่นดาวยาแต่ชิมาจงเลยกูฮะจีชิจงนุ่นฮะนะเจจากกูชิซานนุ่นนะเออกูจ่อกูจะเจอเนี่ยตัวรูปเป็ดถามเป็ดแต่พอเจนนักเนี่ยจงฮะปอนยรพมาติชะลูเซนตึซะตึจิสังคาตปอนยรลูจาตึฮะเอคนเอคอเปถานเปนอตเปเมจมงนิโรชาติชะพมาเอยะตะเมจเมกงนงกูเลอปินุตลูนะเจเมนอกูถานตายะรันจิฮานะนะนะเจวิตมนตอยะเจจิองนูฮานะเจจิองนูฮานะเจญะเมตอตอกูละฮะเอกูนูเตคามิมีเรนอซึนะเจจองชันดอตามิกงกูนะเฮอะเตจากูตุนูเนทามิจินะเจอทามิจินะซึเออะจาชาตามิเมโยอะกงกูโรลิจาฮาเอโนโนเจกูทามเปเรนอซึนะทามิมีญะเมตอตอละเอเปชิจิโลเอญะจอง